Apaan sih tuh? Bang. Bisik banget. Kagak boleh buat orang santai barang dikit dah. Kalau ngerombeng lu di belakang. Sabar dulu. Orang lagi santai-santai kagak boleh banget dah. Orang lagi nonton sinetron nih, tau nggak? Sinetron nih. Judulnya apa tuh? Apa tuh judulnya, suami kualat sama bini, matinya diencot tawon. Tuh, dengar tuh, Bang, mau lu kencot tawon matinya? Makanya orang bantuin bini apa buar bentaran aja geroakan aja lu. Heran buat gua. Tunggu orang kalau lagi nonton tuh, gue juga pengen kayak lu, Bang, nonton netron apa gitu, jangan masak lo gua. Ntar ya, ntar lagi nanggung nih. Ini lagi ada adegan ini suaminya mau ketabrak, tapi udah 30 menit gue tungguin kagak ketabrak juga nih. Tuh, lihat tuh, lihat tuh. Ya, lah, nggak bisa diem banget dah. Udah nih.